Ireta, Ishusin Sunsan, Kahuchar Quinchiquar, Hijindescan, Tata Juliata. Bienvenidos a mi casa, Sinsunsan. Yo soy Kurikaweri, el Padre Sol, la llama que nunca se extingue, el águila que surca el cielo desde donde todo lo veo, la luz que derrota la oscuridad. Mi madre creó el mundo en la espalda de una diosa sostenida por mis hermanos. Elevó las montañas y creó los ríos. Llenó los bosques, las praderas y los valles de vida y de color. Y en este mundo recién creado nacieron grandes lagos, espejos del cielo, Cuitzeo, Chapala, Sirahuén y Zacapu. Y el cielo se abrió para llenar de agua al más bello de todos. El imponente lago de Pátzcuaro, que desde su del pelícano borregón y de la tortuga marina. Una tierra bendita y fértil, llena de esplendor, con una inmensa fauna, cascadas, ríos, valles y montañas, arenas bañadas por el agua de mar. Un paraíso que con el tiempo llevó el nombre de Michoacán. Pero hacía falta quien morara en esta tierra. Cuenta la leyenda que después de muchos intentos, Kurikaweri hizo 8 pelotas de ceniza, a las cuales les introdujo en su centro una gota de su propia sangre. Y de esa combinación nacieron los purépechas, destinados a poblar este lugar y llenarlo de grandeza. Ustedes, señores águila, los animo a salir de sus cuevas. Los guiaré hasta estas tierras llenas de riqueza. Iré Titicatame, hijo mío. Irás al monte, júntate con otros dioses y haz tu casa fuerte. Y así sucedió. Mis hijos se juntaron con los pescadores, y de esa unión naciste tú, Tariacui, el sacerdote del viento, a quien te doy la encomienda de fundar en mi nombre un gran reino. Tariacui, hijo mío, juntos te haremos el señor de Pátzcuaro, y después irás en la búsqueda de tus sobrinos, Irepan y Tangansuan. Y junto a tu hijo Iquingake, habrás de dividir el reino en 3.
A tu hijo Ikingaje le darás Pátzcuaro, la puerta del cielo. A tu sobrino Irepan, Iwatzio, la casa del coyote. Y a Tanganzuan le comendarás la tarea de recuperar la grandeza del Sinsunzan, lugar de colibríes. Tu linaje llevará nuestra fuerza. La sangre de tu imperio será fuerte e invencible. Pasarás a la historia y a través de los siglos, los abuelos seguirán narrando tus batallas. Tus descendientes llevarán la guerra hasta los confines del mundo. Harás de mi reino un reino rico y poderoso del que todos sabrán su nombre. Y tu gente, los purépechas, tomarán esta tierra donde caminan para convertirla en arte. Tomarán las piedras para levantar nuestros templos y en las laderas de las montañas sembrarán maíz, chile, frijol y calabaza, que convertirán en los más espléndidos manjares que darán alimento a su cuerpo y a su espíritu. Pescarán en los lagos y ríos, cazarán en los bosques, selvas y matorrales, y por ser tan buenos hijos, les tendré un regalo muy especial. En las entrañas de la tierra encontrarán el oro y la plata. Tómenlo y hagan sus joyas, que serán los emblemas de su poder. Y les enseñaré con mi fuego a dominar el cobre. Usen mi regalo para volverse grandes e invencibles. Así floreció el gran imperio purépecha, logrando dominar durante siglos un amplio territorio. Los purépechas trabajaban la tierra próspera donde habitaban. En lo que hoy conocemos como los estados de Michoacán, Jalisco, Guanajuato, Guerrero, Querétaro, Colima y por el oriente hasta los límites con el Estado de México. Dominaban la pesca y la caza. Eran grandes guerreros, orfebres y artesanos. Fue el pueblo predilecto de los dioses. Un pueblo grande, un pueblo noble, un pueblo invencible, un pueblo alegre. Y así, Michoacán se llenó de esplendor, desde el señorío principal de los purépechas, pasando por la Cañada y la Ciénega, con la fortaleza de sus pueblos hermanos, Mazahua y Otomí en el oriente, Pirinda o Matlatzinca de la Tierra Caliente, y de los descendientes del glorioso pueblo mexica, los náhuatl de la costa sierra. Hasta que un día recibieron noticias de Moctezuma de que habían llegado del mar hombres pálidos montados en bestias, y que muy pronto harían su arribo a Michoacán. Deslumbrados con la maestría con que los purépechas dominaban los metales y trabajaban la tierra, fusionaron saberes, técnicas y arte, y el gran pueblo de Michoacán fue evangelizado, conquistado por la cruz y no por la espada. Hijos míos, señores águilas, el fin de un ciclo está por llegar. Ya vienen otros hombres a la tierra y nos hemos de marchar, pero su legado ni los siglos lo borrarán, pues estos templos volverán a erigirse majestuosamente ante los ojos del mundo, mostrando la grandeza del imperio. A pesar de que ya pasaron más de 500 años, aún desde el cielo los vigilo. He visto sus luchas por la libertad. He visto cómo reconstruyeron su hogar. Y aunque el hombre blanco trajo sus costumbres y lo cambió todo, el pueblo purépecha sigue vivo. En sus cantos las pirecuas, en sus fiestas y tradiciones,
en el culto a sus ancestros, en sus danzas, en su lengua, en la calidez de sus pueblos, en su comida y sus artesanías. La esencia de aquel pueblo guerrero que forjó a un imperio sigue intacta, hoy más viva que nunca, y depende de ustedes preservarla para que en el futuro millones de personas sigan disfrutando del color, sabor y la alegría de Michoacán, el alma de México. Guaru Huachanacua, juego de pelota purépecha. Presente, comunidad Capacuaro, región de la Sierra.
Yachiraku. Yachiraku. Tuya. Tuya. Yachiraku. Chananscua. Danza del Torito de Carnaval. Comunidad de Caráguaro. Región del Lago de Pátzcuaro.
así despedimos a Ana Paula y la Chananskua. Ana Paula, más de 100 años bailando. Un gran aplauso para despedir al torito de carnaval. Y en especial a Ana Paula.
Pescado, comunidad de Janitzio, región del lago de Pátzcuaro. Capitán.
Nueva. Comunidad de Ichupio, región del lago de Pátzcuaro.
de la Sierra.
que es el... Sí, es el que... Ay, está al revés la cámara. No aguanta hasta la...
Comunidad de Jarácuaro, región Lago de Pátzcuaro. Histórica, porque tienes sueño, ¿qué bueno? ¿Ya va tu hijo? Ahí voy para el lado.
Señor. Son las redes de plata, un encaje tan sutil, mariposas que duermen en las noches de zafir. Como brilla la luna en el lago de cristal, así brillan tus ojos cuando acaban de llorar. Noches de serenata, de plata y organdí, quejas para la ingrata que por traidor perdí. Plenilunio de gloria, historia que se va, ilusión que se pierde y que nunca volverá. Me mata tu ausencia, si me ahoga la inquietud, si no me tienes clemencia para esta esclavitud. Que las aguas se lleven mi llanto y mi dolor, que recoja acaricia el perfume de mi amor, que recoja acaricia el perfume de mi amor. Lleven las aguas mi llanto y mi dolor, que recoja acaricia el perfume de mi amor, que recoja acaricia el perfume de mi amor. Ya no creo, ¿verdad? Porque acá no lo hacen, es en Corea. ¿Pero es dolor de panza o qué es? ¡Ah! Sí cancela, sí cancela. Aborte misión, aborte misión. Contornita, ¿dónde viene? Señora de Camón, señora de Camón, yéndole el Gavila, yéndole el Gavila, Johnny, la vida mía, vamos a pintar la compradía. Yo quisiera que gustara tu boquita con la piel para que a ti se meta el piquito de Alejandría. Que toca la puerta, que la voy a abrir.
El Lindero, comunidad El Lindero, región de Tepalcatepec. Tierra Caliente presente en la Quinchecua 2022. Banda
infantil juvenil de la comunidad de Tiríndaro, región Ciénega de Zacapu. Gracias, gracias.
está en la calle de Ahumada por la gasolinera. Mariachi Juvenil Galleros, Morelia, Región Piceo. Ya va a acabar. Marito, donde te hallas, con quién te andarás conociendo. Presiento que no me engañas, por eso te ando
señor. Colorado me llamo, soy señores de los más salidores. Torito de Petate, estación de Querétaro, Morelia, región Cuitseo. Conmigo en una silla que se cuero plata y dos pistolas al cinto para que el que no está medio quiere bichocar y de mecha anda pa' brincar que con Colorado que está allá no le supongo el huracán. Danza de Zaguadiles, Zaguayo, Sí, señor. región Lerma Chapala, presentes en la fiesta grande. Esos campos floridos de mi no me encuentro resuelto que de frente quiero mi pistola y machete por mi suerte. Recibimos a todos nuestros artistas. Se bajó en Colorado y a los vinos diablos cantar. Que me gusta mi guerra por el que me que busca la aventura, soy delicioso con esos campos floridos de mi tierra. No me quieren tapar, que con Colorado ya sea, no le supongo el huracán. Colorado me llamo, soy señores de mi hogar. Ya están los más salidores al mirarme con curiosidad. No, conmigo en una silla que se cuero plata y dos pistolas al cincho para que el que no está vamos a echar la pa' brindar, pero todo ya se va, no le supongo el huracán. Está buscando aventuras, soy deseoso con su amor. Estos campos floridos de mi tierra que es mi papá. No me encuentro un resuelto que de frente quiera volar. Mi pistola y machete por mi suerte no es de nada. Quiero bichocar y no me echaron la fábrica. Con todo lo que sea, no le supongo el huracán. Se bajó en Colorado y a los vino aquí a saludar. Que me busca, me encuentra
gracias. Muy buenas noches. Fuerte aplauso para todos ellos, señoras y señores. Fuerte el aplauso. Gracias. Gracias a los presentes y vamos a recordar a todas aquellas personas que han hecho posible este espectáculo, Quinchecua, la fiesta de Michoacán. Presente el gobernador constitucional del estado de Michoacán, Alfredo Ramírez Bedoya, aquí con nosotros. Muchas gracias, señor gobernador. También está con nosotros Roberto Monroy, secretario de Turismo. Muchas gracias, querido Roberto. Muchas gracias. Gaby Molina Aguilar. Muchas gracias, Gaby Molina, secretaria de Cultura. Y vamos a recordar a personas importantes. Se integra Grisel Tello Pimentel, la esposa de nuestro gobernador. Muchas gracias. Ya tenemos listos los reconocimientos. Vamos a recordar en vida a 2 personas y 4 que ya no están con nosotros, pero sus familias recibirán este reconocimiento. Y es un reconocimiento de un trabajo de muchos años, la constancia, pero sobre todo mantener la cultura. Vamos a reconocer a Nana Paula Cázares López, danzante de la comunidad de Jarácuaro, municipio de Longarícuaro. 100 años de edad y sigue siendo una portadora de la tradición y la danza de su comunidad. Un aplauso para Nana Paula. Muchas gracias. El reconocimiento también para Tilano López Patricio, músico, pireri y compositor prolífico de la comunidad de Jarácuaro, municipio de Longarícuaro. También a Tilano, muchísimas gracias. Un reconocimiento en este momento recibe de manos del Ejecutivo Estatal. Muchas gracias. Para quienes ya no están con nosotros, estos forjadores de la cultura, muchas gracias. A Zaida Marina Rico Cano, promotora de la cultura purépecha del municipio de Uruapan, ya no está presente, pero su sobrina María Rico Sánchez recibe este reconocimiento. Muchísimas gracias. Estela Galván Leonardo, pireri del municipio de Charapan, recibe su hijo Leonardo Sierra Galván. ¡Bravo! Muchas gracias. También Aurelio de la Cruz Campos, músico de la comunidad de Janitzio, municipio de Pátzcuaro, recibe su esposa María de Lourdes Trinidad Morales y además es hija de Rafael Trinidad Bartolo, compositor del abajeño Cara de Pingo. Muchísimas gracias, ahí viene. Aquí la tenemos, muchas gracias. ¡Bravo! Reconocimiento a quienes nos ayudan a mantener las tradiciones. Pedro Dimas Aparicio, músico de la comunidad de Ichupio, municipio de Tzintzuntzan, recibe este reconocimiento su hijo Miguel Dimas Margarito. Muchas gracias, de este lado. Muchas gracias a todos y cada uno de quienes reciben estos reconocimientos, y a los músicos, y a los intérpretes, y a los danzantes, y a todos y cada uno por estar presentes en esta Quinchecua. Vamos a escuchar un mensaje de nuestro gobernador Alfredo Ramírez Bedoya